Bara pomone na junto koyene weta hapata tanaitorobiwa Italia na kwa beya. Paulo iru ichamonaru pomone peteki biwichi. Dajita bara pomone itorobasi Roma tomara beya. Pon bara pomone matakaponchi bapon pe 1 julio. Pon soldamone pia pentakapona intasi. Bara pon matabujuyo soldamone bicheito wundu tasi. Augusto soldado bicheito. Hey, pojoru bara po soldamone Augusto tanakuitasi. Pon romanomone itorobia pia pepa pewasinchi. Bara po soldamone Pablo iru ichamone kaponasi Augusto beya. Pepa weranay sa pawarapan. Ponae adramitio tomara werena pona. Bara pona ekecha hacia nako beya ponana. Po tomaraki pitapata ena bara po tomaraki bepasiwa pone. Ichung pana koyata. Bapon peun Aristarco Tesalónica tomarapin. Bara po tomara Tesalónica tomara eka Macedonia nakwata. Icha matakavita Sidón tomara sa papatán. Barajota barapon Julio. Pablo baru hume wonasi. Matautano bapun Julio, Pablo copatasi Juabara Pablo piamone pesiwa ponaiwa Sánchez. Juano Juabara Pablo peyawenanejasi Juajoji nantawenona. Bara Sidón tomara huevarapillán huerata. Bara huerata panaponan. Hoibo cuyaingua chipre tunato pantahuaqueban. Yaitama bichacono pin hoibo dena y chajoyo copia payillán. Bara mar mene iya painaponan. Cilicia nacua. Panfilia nacuano y mojoyo pacaquita enaponan. Bapojone mira tomarasa papatán. Po tomara licia nacuasa eka. Barajota pon soldado mone pia pentacapona intasi. Bapon ichanae taiba barajota. Baraponae Alejandría tomara huerena pona. Baraponae ir se cae Italia nacua bella ponaina. Baraponae se quecha Julio pana baru iya Italia nacua bella. Anja matacavizaya beguayo paena ponaiban. Pojoru yaitama hoy bujera cava carena saibi. Nido tomara pagenta en aponán. Salmón tomarano pagenta en aponán. Greta tunatono pantahuaqueban. Beguayo huerata pa en aponán. Pitapa pacaquita en aponán. Tomarasa papatán y chajota pejutoroto. Bajota pa jebonán. Po tomara pe un buenos puerto. Barapo tomara y mejoyo eka y chajota la sea tomara. Barajota kame auya anja matacabin paenán. Bayasa ya pucaba barapo matacabin pojone barapomone guarapaba. Barapo matacabito japín mene mara mene iya. Si pei mojoya a obo suru que sopone. Dajota Pablo nantajino jaicha mesa papona isipan. Pana cabecipan. Dajota barapomone Pablo mujueta. Pablo namchiheye. Pebi wipam. Pana nehu metama. Ichanjo guarapanchi. Metanjo nakabetinchi. Matautano metanjo guerana ave janana. Matautano cojino jacaponchi. Metanjo napentina. Matautano hiwi metanjo napentina. Hey Pablo. Ichita soldamone pia pentacapona intasi. Bapon Julio jopo humena y Tomasillo ja Pablo sipaba. Ichita dapo meta saya mesa punjera pecanamatajenay, iru punjera pejenay. Bapon be itapeta humena y tomatasile. Barapomone nantajena. Jua barajota jopa beenayo, pojoru barapo tomara jopa cuiguanayo. Juajera pebocaba pojone a ubo pinjoiboje. Pimone barapomone iguana cita janepanasi. Jua buenos puerto huella peguarapaneja jerata. Felice tomara bella. Po tomara eka creta tunatosa. Metanjo siguanaya payanchi penacabesi a huevo, hoibono hei. Barapo tomara cuigueno huachajota jera jeboneiba. Bajota hoibo yayapa pojoru tomara naita cafeteca. Pojoru hoibo hopa patopaya pocosiwa huesica yawa pocosiwa huesina. Barajota bepa ene y pojone a huevo sujubi. Nejata beguayo hoibo sunque. Be pocosiwa paroa huejopeina. Dajota barapomone namchi. Buponche catanjo saya siki hoibio. Hey, bapojone totavilla jera. Barapo creta tunato y mojoyo pitapa pacaquita en aponan huerata. Pojone saya kaito pa en aponan. Bapojone pin hoibo pana epa tapona. Creta nako tunato huejoparena. Jera epa yutaba. Nejata hoibo jera mujunenebaba. Canta hoibo nawita. Dajota hopa paponanjo hoibo bella. Dajota saya pacopatanjo saya bara hoibo pana yanaka putaviana. Cauda tunatillo bepana yanacaputavía. Barajota y chajota hoibo yayapa. Sika nayo jerillo ponayo paquetotán. Pajonta juinan pepa naisa. Panacuitontan jua pajonta juinan. Barapo nayo pepa jerasa pacutabotán. Nejata jera penacuchivi pepa bumacanta pelma we mujuburu capavina. Mujuburu babataruba jua pewacatavillaingua hoibo. Nejata barapomone bichocono junua. Pojoru nantajina jamejeya itara jera najata tabawoi, tatabota. Po tatao pe un sirte. Dajota huera jontabota jerata.
Saya hera kaputavia koibota. Icha matakavita kame auya marasakan, bichokono dangwei. Dajota ichawan menta bebai Juan capona. Icha matakavita dajota pa beban, Juajerasa jeba si peichichipo fa tafafanasi. Anja matakavin kame auyo hopa panecosillo jometo. O pititón hopa panecosillo. Pajonuan pananta genan. Mesa aparanque hopa nakapanenevilla sanchi. Bunotopanchi anque, pajan. Anja matakavin pana yapu genaka. Pajopa panabananjo. Pablo nontapona. Barapomone barachi heye. Bara bayata paka tipavativa. Creta tunato bella. Hopa pa guarapanje. Paka barachiva. Daumeta ekecha pa guarapame. Dajotanque hera aviejana. Matautano pananta pujanameno. Juanje pa bebam joji pa caponame. Ichita saya hopa pa junuwinde. Hopa pa jiwana tipam tani. Bekin mesa hera najubina. Mirawi matatumpin netita naituta. Barapo matatumpin nakom itoroba. Ponta nakom juano jua taejanaje pocotiu bapon itoroba. Barapo matatumpin nebaray. Pablo hopa junuwinde. Pojurubeja tani. Romano muna itorobia pia pepa peguatinchi. Pon Augusto. Peitabrasa tati uncaname. Dajota pomone juan napona. Kata kapanepati nakom. Nehei matatumpin. Dajota pajam pana na gente coene sacabare. Pojurujan nanta jinan. Fa pocotiu matatumpin netipawa. Bara baja ejanana. Ichita petunatota naka monapentina. Hey Pablo. Pojone 14 po matacavive su jovi. Bara pojone mar mene pacajiban. Bara po pepa mar mene peun adriático mene. Bara po menta hoiba pana jana mujunenababa. Mirawi papasa. Pomone petanacuichiwi para po naeta bara pomone nanta jena. Kwai mojoya ira itilla pona. Bara pomone mene epa tutu canagbareca. 36 po mu epatillove jeno jairasa deca. Kaito ekecha mene epa tutu canagba. Bajota 27 po mu epatillove jeno jairasa deca. Bara pomone pejunuwi que fajera tofotavina. Pojone yetavina y boanta. Dajota bara pomone ponaito areve fajera duntaba ejanaduta. Petafe joreca. 4 ponaitove joreca peruntaba ejanadutineja. Matotano bara pomone nakomta hueca fajometo pentasane. Penecocineja sane. Pomone petanacuchiwi. Bara pona esta bara pomone nanta geina jua perucupawa. Dajota bara pomone naemata ponaito areve dureca pebujureca. Ichita siki nayo aumenta durecano. Pojoro pia na mecha de capasi bara pona yosa. Paulo barai Julio. Pon soldamone pia pentacapona intasi. Pano baraino soldamona esa heye. Icha pomone petanacuchiwi baraponata icha hopa enetani. Barapopinate. Hopa nakom kapaneneviatani. Hey Pablo. Dajota soldamone herillo mu ukiba. Herillo menta hopeika. Pojone camumbo. Pablo pijiwimone hai toroba. Pablo pijiwimone barai heye. Bayata 2 po semana be paña junuwi hopa bichokono panabanam. Pojuru pa junuwame japa bunotopame. Dajota pin humeta paka hichichi. Moya mata pajama. Sipei bajo añakui. Papaña nena kapanenevianejam. Barakain hopa napujanetane. Matautan hopa cantanatio achuruketane. Pojone Pablo na home weta. Pecobesa pan pita. Nakomta sipabe bara pomone peta barata tasi. Bara pojone pan epa hanakuba. Ba pojone jane. Ba pojone bara pomone na juntu koyene sakabarukupa. Matautano bara pomone dajita juntema na bararukupa. Herapibi 276 po matabujubonaebe pan kadajita pan. Pojone bara pomone na hai guatarukupa. Dajita bara pomone trigo ku bebai. Pepa menta pojorubepa hera tafafanasei. Pojone jometo vaya pentasina. Pomone petanacuchiwi. Bara pomone hopa yaitayo ira. Po irasa muju pepasi. Pojone bara pomone pejutoroto tane. Bara pomone nantajeina jua juntukuru jebonaina tatabu itapata. Dajota bara pomone nayana mu ukiba. Papo naito arewe mene bupana bovendeca. Po catenano pecabobosi catena. Bara po catenano isana joreca. Nekata paparua duta huera naitosa. Bara po huera pebujuta duta. Hera nanya kakuita kaputavilla ira. Ichita bara pojone bara po na ichajota sewa tubuta na jatabarena. Buju na jatatabunga bichokono. Petafe fotaba marasakata. Soldamone bepara jutebei. Pomone petekebi hiwichi. Sipei pojone menta otopana mejeya itara dukupanawei. Ichita soldamone pia pentacapona intasi. Bapon Julio, Ichipa Juan Pablo Azu Popona.
Dajota Julio hopa yavara hume ko pasillo fa jute vinci. Pomone pete que bihi wichi. Bapojono Julio y toroba pomone yaputane juiba. Copilla pepasine hasane pepa irata. Pomone juajopa juibillo na panawan cobena juibilla. Matatano barapojera pepan cobena juibilla. Dajota dajita panenebilla pepa irata. Pojone po tunaitosa papanevillan y chamone pana sipava. Apara malta tunato hei. Malta tunaito piwi beta pana matenta weiwena yawaba. Bichokono ema tuna. Ema pana asana yawa akeno. Dajota barapomone pin y soto y tutata. Bapojone barapomone pana waba. Anta pano no penare hei. Paulo y sotón nota po y sotón sewa. Pojone barapo y sotón pepa y sotosa bebeya. Barapo y sotón tahomo atabe hopeina. Pojoru bichokono atou. Paulo kobe sinadukwasi barapo homo. Malta tunato piwi. Paulo kuitanchi kwa homo kobe sinadukwasi. Barapomone nantia nasipaba nahei. Barapo pebin apara ponhiu pehutebin. Bekein panepa pepa marmenta ichita barapo nakom. Ponakom peun justicia. Bapon itoroba homo pesirukane hasanchi. Hua bapon hoba pepopone hasane. Hei barapomone. Ichita Paulo nakobe nutaba. Homo isotota. Saya akai bisunke Paulo. Dajita barapomone Paulo kui nekotumenchi Jacobe pusunanaya. Yawa icha irata hopiana petupain. Bayata kui wenawatumena. Pujone bajo hopa dachio. Dajota kecha ichawa nanta genarikupa. Meta moya bara Paulo nakom seke. Hei bapomone. Ichajota isoto bajota anja irán bobena. Malta tunaito pewasin. Bapon pia irán tasi. Bapon akoibipo matakabibe beta pejaba pana apata. Bajota yawa pamaitenan. Bapon pe un pulio pon irán patatán. Pulio baja tasi kamasa boca. Domabasi soy vecino. Paulo barapo tutu bejonía y chajota bapon boca. Bapojone Paulo kobe hayabía si paiba na comta. Bara bapon ajay bisanaya. Pojone barajo ayajana Paulo dajita malta tunaitomone pomone peatenewi. Bajota pata. Ir Paulo ajay viejanaru dajita barapomone. Malta tunatomone pana barukui y turahina nawita. Bapujone pujone ekecha pawara parukupang herata. Pana nepu kasiba juajojo y pata nantaweronaneja pojone hueraza pawarapang.